Barangay Kukok, Paragakta. Manok ho. Ha. Hawa man na po noon. Ubos. Sige, ubos-ubos ha. Boy raga, nano dyan, nonoy ragaak. Nunay ragaak ah. Sige bor hay oh. Labog lang hilaw ah sa tuman. Lang. Kamuti bor, kamuti. Gabi. Aham. Yamikom nyo. Paet. Ano masabi mo, Noy? Sa tanduay mo? Kawala nga sabi ah. Namiton ang ragaak. Si, ginahamon maton si Boy ragaak. Hamon ko sabi po ragaak. Hamono naman si Ragaak kapaya sila kaon. Si Nonoy man. Si Nonoy man. Pulutan kapayas. Pulutan kapayas. Oh. Pero may manok sa tubang, pero kapayas. Oh. Manok ko kapayas. Sumsuman manok. So. Sami. Hay ang isa. Siya yung nagililihi oh. Ay, etorong. Halipong. Hay tadlo ay. Kapait. Nanamnam. Dapat.